tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubbet sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Leslama ay at uxxam. Irkul medden leḥḥun am iderɣalen, ulawen-nsen deg nadam i llan. D lweqt tura ad tekcem tafat ɣur-sen, yad-aken-imi Rebbi ad t-tafan. A Rebbi ḥun ɣef tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen. Ṛebbi yumeṛ-aɣ deg wawal-is, iqqar: "Ur tesɛum ara iṛebbiten nniḍen zdat udem-iw, ur ten-tɛebdem, ur ten-tqeddcem, imi nekk ay d Sidi Ṛebbi-nwen." Fiḥel anta tmurt ara tkecmem deg ddunit, ad tafem medden ittxalafen lameṛ-agi, imi ɛellqen f iman-nsen leḥruz d tebractin d isfuden, iwakken ara sɛun lbaraka, neɣ iwakken ara ḥamin iman-nsen si ccer. Ttarran leḥwayeǧ-nni ittusenɛen s ufus n bunadem d iṛebbiten-nsen. Ddurt iɛeddan, nemmekta-d akken aṭas di tmurt n Leqbayel qqnen ɣef llebsa-nsen afus n Faḍma ittusenɛen s lfeṭṭa, ḥesben ad afen deg-s lbaraka. Yekteb-aɣ-d umanag iɛeddan yiwen ilemẓi si tmurt, issuter-aɣ-d ṣṣalib amecṭuḥ n usɣar, yeɛni lkrusifi ay ttaddamen ipapasen mi ttẓallan. Acu ɣef yebɣa lkrusifi aqcic-nni? Imi yeḥseb ad yaf deg-s zzher. Acu ɣef deg tmurt n Leqbayel tilawin kkaten ticraḍ n ṣṣalib ɣef iniren, ɣef imegraḍ, ɣef iɣallen-nsent? Qqarent d lɛadda n tmurt, iwakken ara beɛden fell-asen lejdun, ad bɣant lbaraka. Yiwen ilemẓi yekteb-aɣ-d deg tabrat, yenna-yaɣ-d: "Yemma, mi ara tettel llufan-nneɣ, tettemyager ifassen-is nnig idmaren-is, iwakken ara imneɛ llufan-nni si tazmert n lejnun." Zik, mi ara meḍlen Leqbayel lmegget, ttrusun ɣef lefrisa-nni iferrawen ukermus s isennanen-nsen deg ṣṣifa n lkrusifi, uqbel ara rren fell-as akal. Lukan ara wen-ssutreɣ acu ɣef tebɛem leɛwayed-agi, ad tinim akken i yella lḥal zik d leɛwayed i aɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. D acu llan ihi lejdud-nwen imi tteklen ɣef lkrusifi neɣ tteswira n ṣṣalib n Sidna Ɛisa? Llan wid iqqaren Leqbayel zik llan d imasiḥiyen, armi d-wwin Aɛraben ddin inselmen ɣef tmurt-nsen. Wi yeẓran? D Ṛebbi i yessnen ulawen n medden. At ddunit ttwalin ayen ittbanen i wallen kan, leɛwayed, leqwanen, ayen xeddmen medden s tanumi. Ma d Ṛebbi ittwali ulawen-nsen. Ittwakteb deg Inǧil, urrif n Ṛebbi ittwakcef ɣef lekfer akked lbaṭel n yimdanen icekklen tidet d lbaṭel. Igad-agi ttarran tidet n Ṛebbi d lekdeb, ɛebden, seǧǧden i lexleq deg umkan n Lxaleq ittubarken i dayem. Ṛebbi yenna-d: "Ur tesɛum ara iṛebbiten nniḍen zdat udem-iw. Ur ɛbidet ara leḥwayeǧ ittusenɛen s ufus n bunadem. Ur tteklet ara fell-asen i zzher, i lbaraka, i lxir. Ur ḥesbet ara leḥwayeǧ-agi ad ken-ḥemmin seg ccer." Ayagi d leɛbada lmesnuɛat, ayen i iqehher Ṛebbi. Aytmaten d yessetma, wid ittusemman d imasiḥiyen s wul, mačči d wid iɛebden lkrusifi n usɣar, lameɛna d wid iɛebden Sidna Ɛisa Lmasiḥ iddren ass-agi ɣer uyeffus n Ṛebbi. Amasiḥi n tidet ittwassen s tikli-ines iṣfan, imi ittkel ɣef umsellek-is immuten ad s-imerḥ i ddnub-is, ittkel ɣef win iɣelben lmut, win iɣelben cciṭan, ittkel ɣef win i s-ittaken tazmert kul ass ad yeddu deg ubrid n luqam. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubbet sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ay atmaten, ur ttilit ara d iɛeẓẓugen. Fetḥet imeẓẓuɣen-nwen, ḥesset-d i wawal n Ṛebbi, ḥesset i Sidna Lmasiḥ, d netta i d abrid n ṣṣeḥ, d netta i d abrid aḥeqqani, axaṭer d netta i yefkan arwiḥ-is ɣef ddnub nexdem. Yessared-aneɣ s idammen-is. Ass-nni mi yefka arwiḥ-is ɣef uǧwiḥ di Gulguṭa. Sidna Ɛisa iruḥ-d ar ddunit s lmaḥibba, yebɣa medden akk ad ten-iɣit s lmaḥibba. Semmṛent ɣef usɣar yemcumen, yeɛteb fell-aɣ lmut iweɛṛen. Semmṛent ɣef usɣar yemcumen, yeɛteb fell-aɣ lmut iweɛṛen. Ibubb irkul ddnubat n yemdanen s lmaḥibba. Sidna Ɛisa yettqellib imcumen s lmaḥibba, yatni lkul d lɛali-ten s lmaḥibba. Deg ubrid-is ad ten-isselḥu, deg ubrid-nni ad ten-inǧu, deg ubrid-is ad ten-isselḥu, deg ubrid-nni ad ten-inǧu, ad ten-isseǧhed akk am uẓru s lmaḥibba. Sidna Ɛisa fell-aɣ ittumerret s lmaḥibba, i win ibɣan ad s-d-ifk lǧennet s lmaḥibba. Ɛila n ddunit akked lfani, ɛin i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ɛila n ddunit akked lfani, ɛin i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ɣur Sidna Ɛisa yettdumu kulci s lmaḥibba. Aytmaten d yessetma, gma-tneɣ yesmektay-aɣ-d ayen i aɣ-d-izzin ad iɛeddi. Leḥwayeǧ-nni ɣef tteklen medden i zzher, i lbaraka, ad ɛeddin. Ala ɣer Sidna Ɛisa yettdumu kulci. Win itteklen fell-as, win iqeblen lefdi-ines i ddnub-is, ittuɣal d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant fell-as imiren. Leḥwayeǧ akk ttuɣalent d tijdidin. Tikli n zik deg umaseḥḥi-nni tettbeddil. Tura iteddu tikli tajdiṭ s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus yellan deg wul-is. Amaseḥḥi n ṣṣeḥ ur ittkel ara ɣef leɛwayed n ddin, ɣef lbaraka, leḥruz. Netta ur yeḥwaǧ ara lkrusifi zdat wallen-is, ayen yellan kan d ttṣwira i t-ittmektayen yemmut Lmasiḥ fell-as. Sidna Ɛisa yedder tura. Ɣef wayagi i yesɛa umaseḥḥi tidet ṛṛuḥ-is deg wul-is, i s-ittaken tazmert ad yelḥu di tafat n Ṛebbi, di lemɛacra s Ṛebbi, imi ddnub-is ikkes. Tikli-ines d tikli yeṣfan tura. Wid i s-d-izzin ttwalin lxilaf deg-s. Ssnen at uxxam-ik telliḍ d amaseḥḥi? Anɛam, ḥṣan, yeɛni belli nekk d amasiḥi. Nniɣ-asen deg uxxam. Ass amezwaru, yeɛni, kmaṣan, nnan-d amek armi tbeddleḍ ddin-ik, d lɛib. Nniɣ-asen a weddi mačči d ddin, ur beddleɣ ara ddin. Ur tbiɛeɣ ara nekkini ddin, ǧǧiɣ yeɛni wayeḍ. Walakin ufiɣ-d lḥayat ara yi-yawin ar lǧennet, ufiɣ abrid aḥeqqani i yi-ibeddlen, ikksen ccer deg wul-iw. Mbeɛd ɛeddan kra n lechur, asmi walan ssira-nu d ssira lɛali, d ssira iṣfan, ttxemmimeɣ kan ar wayen imeɛnen, qqlen, yeɛni, ferḥen s ssira-nni-inu, kunṭan mliḥ. Am akken i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ttejra lɛali ad tt-tɛeqleḍ ar lfakya-ines. Aytmaten d yessetma, Ṛebbi yebɣa ad aɣ-yessufeɣ si nneɛla i yesseɣli cciṭan ɣef wat ddunit, ad aɣ-yessekcem ɣer ddula-ines lbaraka. Ɣef wayagi yettwakteb Lmasiḥ ifda-yaɣ seg nneɛla n ccariɛa, imi d-yuɣal d nneɛla ɣef ddemma-nneɣ. Yettwakteb ad ittunɛel mkul win iɛellqen ɣef ttejra. Mi ttukemmlen lweqat, Ṛebbi iceggeɛ-d Mmi-s i d-ilulen si tmeṭṭut, i d-ilulen seddaw ccariɛa, iwakken ara yefdu wid yellan seddaw ccariɛa, iwakken ara ɣ-d-yaweḍ lḥala n mimmiten, iwakken ara d-nuɣal d arraw Ṛebbi, mačči kan s uqemmuc, lameɛna s wul, s tidet. Ataya lbaraka n tidet. Atta ccarika ara uqmeɣ yid-sen deffir wussan-nni, i d-yenna Sidi Ṛebbi. Ad uqmeɣ ccarɛiyat-inu deg wul-nsen, ad ten-ketbeɣ di lxaṭer-nsen, yerna ur ttmektayeɣ la ddnubat-nsen, la lbaṭel-nsen. Ataya lmaḥibba Ṛebbi n tidet. Ya Ṛebb ameqqran, sfehmeɣ lmaḥibba-k, uqem tiɣen deg wulawen-nneɣ. Lmaḥibba-k, awfan ukk nḥemmel Ṛebbi, yerna myeḥmal ula d nekkni. Awfan ukk nḥemmel Ṛebbi, yerna myeḥmal ula d nekkni. Yettabaɛ dayem deg ubrid-nni. S lmaḥibba-k, s lmaḥibba-k, s lmaḥibba-k, s lmaḥibba-k. Tudert tajdiṭ i yettak Lmasiḥ d isem yiwet tektabt ara ceggɛeɣ i wid ara iketben ddurt-agi, La vie nouvelle en Christ. Tiktabin-nneɣ akk sɛant imeslayen seg wawal Ṛebbi. Ad nceggeɛ diɣen i wid i ɣ-iketben imeslayen n ttdekkiṛ i yedekker gma-tneɣ yiḍ-agi. Ma tebɣam ad tqeblem imeslayen-agi, sutret imeslayen n ttdekkiṛ i yedekker gma-tneɣ ass-agi. Ihi, ketbet i Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem isem n lɛelwan-nwen, iwakken ara nezmer ad awen-nerr lǧawab. Ketbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt-nni isem-is La Nouvelle Vie en Christ, la akked imeslayen n ttdekkiṛ i yedekker gma-tneɣ iḍ-agi. Ur ttut ara ad teḥsisem lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi, 8:30, ad nebdu ufsel ittusemman Si Nneɛla ɣer Lbaraka. Nnubat-agi ttawḍen-d ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ihi, ar ddurt i d-iteddun, aytmaten d yessetma, ad wen-ibarek Ṛebbi. Ṛebbi ameqqran ur ittnuddum ara, ɣer leɛyaḍ medden dayem ittḥessis, yeḥzen ɣef wid iqqimen deg berra, deg-sen kul ass rsent wallen-is. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ɣef tmurt-agi akk Ṛebbi i d-iṣubb, aṭas ara ixeẓren ɣur-s, s tafat-is i stixren ṭṭlam n ddnub, ulawen irkul i ten-ifres. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden.